28 października wspominamy błogosławionego Józefa Ruiz Brichola, prezbitera i męczennika. Józef urodził się 30 marca 1857 roku w Foios w Walencji w środkowo-wschodniej Hiszpanii. Rodzina utrzymywała się z pracy na roli. Józef podjął studia w seminarium w Walencji, a w 1882 roku otrzymał święcenia kapłańskie. W kilku parafiach, w których pracował jako wikary, nie zaniedbując swoich obowiązków, zawsze dbał o chorych i ubogich. Był współzałożycielem szkoły pogłębiającej formację duchową kapłanów. Gdy został proboszczem w parafii świętego Mikołaja w Walencji, szczególnie troszczył się o wysoki poziom katechezy. Promował też apostolstwo świeckich, założył akcję katolicką. Wszystko, co czynił, wypływało z miłości do Pana Boga i ludzi. Po wybuchu wojny domowej w Hiszpanii w 1936 roku posługę duszpasterską pełnił w konspiracji. W październiku tegoż roku został aresztowany i osadzony w więzieniu. Tam też kontynuował pracę apostolską, spowiadał współwięźniów, odmawiał z nimi różaniec, pocieszał, podnosił na duchu i przygotowywał do męczeństwa. 29 października wraz z grupą innych więźniów przewieziono go na cmentarz. Wiedział, że zbliża się godzina ich śmierci. Józef poprosił oprawców, by zgładzono go jako ostatniego, by mógł do końca umacniać na duchu współwięźniów. Spełniono jego ostatnią prośbę. Józef został rozstrzelany, gdy odmawiał różaniec, a wcześniej zdążył powiedzieć swoim oprawcom, że wybacza im to, co zaraz zrobią. Zginął 29 października 1936 roku, mając 79 lat. Józef Ruiz Brichola został beatyfikowany w grupie 233 męczenników z Walencji przez świętego Jana Pawła II 11 marca 2001 roku. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, z Twoją pomocą błogosławiony Józef aż do śmierci walczył w obronie wiary. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy z miłości ku Tobie znosili wszelkie przeciwności i ze wszystkich sił dążyli do Ciebie, bo Ty jesteś prawdziwym życiem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.